Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadana syahra siyam lil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul qawiyyul matin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin habibi rabbil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mari sama-sama geutanyoe persembahkan puji beserta syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana bak malam nyang mulia raya nyoe, Allah ka neubri keuseumpatan, keuseuhatan, deungon kudrah iradah-Nya serta maunah-Nya Allah. Geutanyoe malam nyoe ka na dalam komplek masjid nyang mulia nyoe dalam rangka sama-sama memuliakan, mengagungkan, sekaligus menyukseskan agenda dakwah menyongsong bulan suci Ramadan di ambang pintu. Mudah-mudahan agenda geutanyoe meurumpok ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuntée saja harapan geutanyoe lewat acara nyoe, Allah akan berikan pahala kepada kita semuanya. Salawat masalam untuk Nabi yang kita cintai. Beliau sangat dicintai oleh Allah. Kasih sayang Allah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga Nabi bandum, zuriat Nabi, terus kepada alim ulama, baik ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Salam takzim wa takrim ulôn tuan, terutama kepada seluruh alim ulama nyang na di gampông Pusong nyoe, kepada pimpinan dayah, imam besar masjid, bapak-bapak dari unsur muspika yang hadir, kemudian panitia pembangunan masjid, badan kemakmuran masjid, pemuda dan remaja masjid, kemudian Bapak Geuchik, Bapak Imam, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, handai tolan, jiran tetangga, semua yang hadir pada malam ini yang sangat-sangat kami muliakan. Terus kepada panitia pelaksana hari-hari besar Islam, masjid yang megah nyoe, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang senantiasa menggagas acara-acara yang sifatnya syiar agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu, gurée-gurée nyang lôn tuan muliakan, sigohlom geutanyoe pidato siat, lôn tuan sangat mengharapkan kenyamanan dalam menyampaikan dakwah. Tolong anak-anaknya, Bu, dijaga. Neujaga siat miet. Ya, benar. Jangan mondar-mandir, nyoe demi pidato nyoe lôn kalon suara mic tado ngon suara aneuk droeneuh. Sineumong siat maséng-maséng, nyoe lheueh neuba aneuk miet neutanggong jaweueb dum. Si mat, mat ikat bak pinggang inan, bèk jak sahoe. Ya, ma, demi pidato nyoe, gadoh tajak rau-rau, tajak seutôt-seutôt jih. Coba diamankan semuanya dulu, ya. Bila peureulèe aneuk miet, ya, neupeuduek lam syiek, mandum neuikat, neubi kué-kué, enteuk tenda pidato neupuwoe. Bapak dan Ibu yang berbahagia, sungguh lôn tuan sangat berapresiasi kepada masyarakat Pusong dalam wilayah kemasjidan nyoe yang selalu lôn kalon ada semacam progres di dalam ibadah, peningkatan pembangunan luar biasa sekali. Trép ka hana lôn jak keunoe, lôn kalon masjid semakin indah, pekarangan juga, semua-semuanya nyoe serba meningkat. Mudah-mudahan Allah tambahkan keberkatan umur, mudah rezeki geutanyoe, selamat iman dunia akhirat ban bandum. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, sigohlom Ramadan nyoe na dua boh buleuen, teumasok nyang sisa malam nyoe, yakni bulan Syakban. Sebelumnya kita ketemu dengan bulan Rajab. Sebagaimana sabe-sabe tanyoe na tabaca doa nyang ka lheueh geupeurunoe lé gurèe geutanyoe, barô beureusakan, mudah-mudahan Allah terima dan kabulkan doa ini. Tanyoe kayém takheun, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban." Nyoe, alhamdulillah, insyaallah ya, ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian taharapkan saboh teuk, "Wa balighna Ramadan." Ketika ini dikabulkan, ketika nyoe ka geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala, maka kita tidak boleh bohong dengan apa yang kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Oh, karena geutanyoe geubri keuseumpatan tuboh geutanyoe ka na dalam bulan suci Ramadan, kita muliakan Ramadan, tentu saja dengan aktivitas Ramadan, baik yang wajib maupun yang sunat-sunat. Namun sebelumnya, Bapak Ibu yang berbahagia, lôn tuan meucukot untuk sambot Ramadan nyan di terakhir. Begitu keuneuk tôb nyan takheun selamat menyambut Ramadan, selesai teh awai ju na meunan. Inoe dah pidato ilèe. Ya, kan? Makna menyambut Ramadan itu agendanya dakwah. Deungoe dakwah lé siat. Ya, meunan. Kan? Jadi, kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, bulan Syakban nyoe kayém tuwoe manusia. Nyoe bulan yang dilupakan. Yang meunyoe Rajab, ureueng teuingat, Ramadan juga teuingat, Syakban hana mandum ureueng teuingat. Mungkin meunyoe na teuingat, sabab na khanduri malam Baraah. Asai meucukot khanduri, nyan han tuwoe ureueng. Ya, kan? Ya. Jadi, sedangkan Rajab, nyan Rajab nyan peue buleuen? Rajab syahrul asal. Bulan di mana Allah tumpah ruahkan pahala lam buleuen nyan, lam buleuen Rajab. Maka nyoe ka lewat, Teungku. Tentu saja berbahagialah orang-orang yang sempat mengisi dengan kegiatan ibadah lam buleuen Rajab. Nyoe meuturot buleuen nyoe. Nyoe ladang pahala geutanyoe, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Bukan saja Ramadan. Nyang meunan. Nyoe geupeugah persiapan-persiapan sehingga waktu masuknya Ramadan kita benar-benar siap. Maka buleuen Rajab nyoe na latihan lam buleuen Rajab. Ada puasa, ada zikir, ada sedekah dan sebagainya. Aktivitas ibadah dimulai dari Rajab nyang ka meuri, meningkat nyang meunan. Sehingga watèe Ramadan nyan ka terbiasa. Kemudian, le peristiwa yang terjadi di bulan Rajab, tapi malam nyoe tanyoe hana meucukot lé nyan. Bacut sagai meucukot Syakban, karena mantong nyoe sisa Syakban. Syakban terdiri, kata Syakban terdiri daripada lima huruf. Ha, simak aju nyang ka tameuleueh pidato. Bèk hana peugah bangon teungoh meungoh. Neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, Syakban itu terdiri daripada lima huruf. Yang pertama syin. Syin ini kata huruf singkatan daripada kata syarafun, artinya kemuliaan. Nyoe hana, neudeungoe ju hati-hati, Bu. Nyoe penting that haba nyoe, eh? Syarafun, kemuliaan. Di mana meunyoe geutanyoe mampu memuliakan bulan Syakban dengan ibadah, Ibu, geutanyoe akan meurumpok katanya. Ha, nyoe limong boh keumuliaan nyoe, insya Allah geutanyoe beugeujok lé Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, in. In singkatan daripada kata uluwun. Uluwun artinya ketinggian. Allah akan angkatkan derajat manusia hamba-Nya yang mampu memuliakan bulan Syakban dengan ibadah, geubeuet derajat lé Allah Subhanahu Wa Taala, geupeutinggi derajat. Ka dua ilèe. Nyang keulhèe, Nyang keulhèe ba, ba singkatan daripada kata birrun, artinya kebajikan. Le that kebajikan-kebajikan di dalam bulan Sya'ban bila kita mampu melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keupeuet, alif. Nyang keupeuet, alif. Alif singkatan daripada kata ulfatun. Artinya, tanyoe tapeutoe droe ngon Allah. Meunyoe bahasa Malaysia, awak Malaysia kheun berjinak-jinak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan mi. Nyan kata ulfatun atau alif ya, alif. Yang terakhir, nun, nyang ka na limong boh. Nun singkatan daripada kata nur atau nurun, cahaya. Akan neubri limong boh keumuliaan nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala kepada siapa pun dia yang telah mampu dan mau memuliakan bulan Sya'ban dengan aktivitas Sya'ban. Mampu tapeugöt lam bulan Sya'ban. Bukankah kemarin kita sudah melakukan salat tasbih? Kon nyan mantong? Kon nyan mantong? Jameun para sahabat Nabi, watèe bulan Sya'ban nyan ka mulai teungku, nyan rata rumoh udép haflah Al-Quran. Ya, nah. Ya. Malam-malam, suboh-suboh, larut malam, habis tahajud, geubaca Al-Quran. Ya, jameun di Aceh, di nanggroe meutuwah nyoe, Maghrib-maghrib di Aceh, di salat Maghrib, nyan han tajeuet beutamu bak rumoh ureueng Aceh. Pakon? Malèe ateueh, karena setiap rumah, orang tuanya sibuk dengan mendidik anaknya bagaimana cara membaca Al-Quran. Mulai dari alif ba, keunoe alif ba ta sa, inni, binni, anakum, tanakum, abu, tausi, geupeuhafai surah-surah pendek. Nyang ka ré-ré ka u dayah. Nyoe keugiatan di Aceh jameun. Jinoe teuk beutamu kon lé Quran tadeungoe, rata ruweueng musik. Trok bak nèk gabuek ngon HP. HP memori, nam droe ureueng lam rumoh, lapan boh HP, na cadangan dua boh. Nyan teuduek bak ruang tamu ramé-ramé geuduek meulapan geuh, meusidroe hana peugah haba, beungéh mandum. Gabuek ngon HP, ini adalah bukan peningkatan. Kon peningkatan. Bèk salah-salah udép, ya, Pak. Bèk watèe ka modern, sang-sang jeuet peue na galak. Nyang mana? Oh, tapeugöt ata aturan keagamaan lagèe aneh dipandang oleh orang-orang yang tidak punya pengetahuan. Lagèe na komen sidroe ureueng bak YouTube bahwa di Arab Saudi nyan ureueng muphom cara udép lam donya, bahwa nyoe ka maju, ka cewek-cewek sudah boleh buka jilbab, nyan kemajuan meunurot engkau nyan. Itu bukan kemajuan, itu kemunduran. Dari pakai jilbab, bubèk pakai jilbab. Lôn tanyong bak syedara lôn, sijaweueb ma geutuléh lé malaikat malam nyoe, majeuet keu pahala. Neujaweueb jujur. Meunyoe dari pakai jilbab, tabuka jilbab, mundur atau maju? Makanya ibu, bèk salah-salah. Nyang taudép siat sagai lam donya nyoe. Ini namanya al-hayatul faniyah. Nyoe lam donya nyoe, kita pula belum hidup yang sebenarnya. Tanyoe gohlom udép nyang beutôi, ibu, gohlom. Pajan udép nyang beutôi? Ketika kita menghembus nafas yang terakhir. Watèe tanyoe ka maté, baru geukira udép, geumulai udép. Maka ini namanya dengan, dinamakan dengan al-hayatul faniyah. Makna faniyah, hancur, patah, rusak, binasa. Tidak ada yang abadi. Cuma zat Allah yang memiliki zat yang hayyun baqin. Yang lain semuanya sirna. Droeneuh maté, lôn maté, mandum maté. Hadirin berbahagia. Pakon? Karena wujud geutanyoe hamba ini namanya wujud idafi, bukan wujud hakiki. Yang wujud hakiki adalah Allah Subhanahu wa Taala. Maka umi yang berbahagia, lôn tuan menyambut baik dan berapresiasi kepada gurèe-gurèe lôn di Masjid Pusong nyoe, lam Ramadan na beuet, tiep uroe beuet. Subhanallah. Meunyoe hana ileumèe, hana tatu'oh ibadat. Karena tanyoe geupeujeuet lé Allah untuk ibadat, liya'budun, liyasjudun, liya'rifun. Liya'budun dan liyasjudun tidak terjadi dengan baik dan benar tanpa adanya liya'rifun. meunyoe hana taturi Allah Subhanahu wa Taala. Mengenal Allah lewat ilmu. Makna ilmu mengetahui, mustahil kita tahu tanpa ilmu. Maka jroh that neujak beuet syedara meutuah. Dan pakat ngon-ngon mita pahala, pakat ngon nyang hana jak. Bék mita-mita alasan, óh ka geubi sehat, bék lakée sakét. Bék tunda-tunda ibadat. Tapakat ngon-ngon neukalon toh nyang hantom jak, neupakat. Tapi mengajak ya, mengajak, bukan mengejek, bukan menghina orang lain yang tidak ikut pengajian. Tapakat dengan bahasa santun, dengan bahasa yang membuat ia terikat hatinya kepada kita. Galak keu cara pakat tanyoe, nyang meunan. Nyang meunan ureuëng syiek yang berbahagia, ya. Dek na geubi pahala lé Allah. Dek na ék pakat ureuëng, neupakat ureuëng lhée droe, lhée droe dek na pahala, maka pahala lhée droe nyan geubi keu droeneuh, kureueng nyan na keu droeneuh hana kureueng. Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mitslu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a. Sibarang kasoe ék geupakat gob bak jalan peutunjuk, hidayah Allah, jak beuet, jak meurunoe, jak duek ikeue gurée, pakat seumayang, pakat taubat, pakat ibadat. Na lah pahala bagi ureuëng nyan seumpama pahala orang yang mengikutinya. Deb na ureuëng ikot droeneuh, dub na geubi pahala. La yanqusu dzalika, mubiuk tan kureueng, min ujurihim syai'a, daripada pahala mereka semuanya. Nyan kalon. Jadi geubi laba lé Allah. Geubi upah keureuja, neupakat. Watée geupakat, ureuëng pakat gob beusaba. Ureuëng pakat gob bék sagai-sagai deungon marah-marah. Nyang meunan. Sabab ladôm ureuëng inong teuka pakat na alasan droe geuh, "Ibu, peue beuet, na beuet di meuseujid uroe Jumat umpamanya." Ilôn hana lôn jak, sinyak ubeuet that mantong. Insya Allah tho ukeue kujak di rayeuk jih. Tho ukeue rayeuk nyoe manyak laén. Ha, nyan akai ureuëng inong. Kon bak geutanyoe nyan di luwa nanggroe. Bak geutanyoe leubeh banyak nyang meunan. Nyan ka neudeungoe lé motivasi pakat ureuëng laén geubi laba lé Allah. Tapi pakat beutôi, óh hai jak saba bék kheun. Bék kheun nyang kuto-kuto sehingga membuat dia marah. Akhirnya bukan pahala yang kita peroleh. Nyang meunan bahasa mengajak jih lagée nyan, ya kan? Sebaliknya, wa man da'a ila dhalalah. Nyan, nyoe deungoe, mandum deungoe. Nyoe haba nyoe terutama keu ureuëng peugah dan keu ureuëng deungoe. Wa man da'a ila dhalalah. Barang siapa yang mengajak orang lain kepada jalan sesat, bunoe jalan petunjuk. Ha, tapakat di jalan sesat. Na aneuk muda hana itu'oh meu'en batée, tapeurunoe sampai jih peugah batée. Na aneuk muda hana itu'oh piep beuganja, tapeurunoe sampai carông di meuganja. Na aneuk muda nyang hana itu'oh meusabu-sabu sampai jeuet keu bos sabé. Nyan umpamanya lam sicoe na murit di bidang nyang 50. Nyan na peue tatheun teungku singoh di akhirat. Ha? Kana alaihi. Nyang ureuëng pakat gob bak buet brok. Atau meulewat tanyoe, kita punya andil sehingga orang berbuat maksiat. Kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min asamihim syai'a. Na'udzubillah min dzalik. Puasa keu syedara meutuah. Hindari. Jauhi dari buet-buet lagée nyan. Na lah dosa bagi ureuëng nyan seumpama dosa orang yang mengikutinya. Dek na gob roh terlibat di bidang narkoba gara-gara geutanyoe, ubé na dosa ureuëng nyan geubi keu geutanyoe syedara meutuah. Bék singoh bangkrot di akhirat. Hana sapeue na. La yanqusu dzalika, sedikit pun tidak kurang. Min asamihim syai'a, daripada dosa mereka semuanya. Gara-gara fasilitas geutanyoe, dek na ureuëng jipeubuet maksiat, hadirin berbahagia. Teumasok geutanyoe na usaha. Di dalam teumpat usaha geutanyoe jipeubuet maksiat ureuëng, deuh takalon hana tatham. Nyan ubé na desya meutumpok ateueh ureuëng nyang memberikan fasilitas tersebut. Beuhati-hati syedara meutuah. Hana taudeb sabe-sabe. Maka renungkanlah bahwa hidup ini untuk ibadah. Renungkanlah bahwa hidup ini bukan yang sebenarnya. Gohlom siat sagai geupeuudeb lé Allah lam donya, dibanding udeb ideh hana batas. Karena geutanyoe bak saboh saat teuh akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, namanya bunoe fanian. Ya, al-hayatul faniyah. Faniyah nyan, faniyah sama, hancur, rusak, maté. Maka saran ulôn tuan malam nyoe kepada diri saya dan kita semua yang hadir pada malam ini, Bapak Ibu yang berbahagia, ibadahlah watée teuga, karena watée sakét pasti kureueng ibadat. Nyan dicatat. Ibadahlah beukayém beuleu watée teuga, noh watée sakét ka pasti kureueng ibadah. Hana mungken meusé neupeugah lé droeneuh, "Hai, ibu pulan seulama sakét cukôp teuga ka geuibadat." Itu gak masuk akal. Watée ka sakét tapeugah teuga ibadat. Hana mungken syedara meutuah. Óh tajak ukeue rhot u likot. Meubakmon hase tajak lé. Watée tarukuek, igob ukeue tanyoe u likot meurukuek, pane teuga lom. Seumayang asa rhot taniet Maghrib. Luho ka baca kunut, watée Maghrib hana, suboh hana baca sapeue. Ka tuwoe. Peue lom umu kayée ateueh 60, nyoe meu'ah nyang ka kayée ateueh 60. Bék peusimpan teuh 70 singoh beuibadat. Hana mi, hana lé. Umur nyang potensial 50 tahun ke bawah. Meunyoe ureuëng jameun nek-nek tu tanyoe, óh 70 mantong bereh that. Meunyoe jameun uroe nyoe sidroe-droe, kon hana syedara meutuah na sidroe-droe. Oh, neupeugah droe gampông lôn 120 ureuëng, Teungku, mantong udeb. Mana cit peuriksa mantong na jeuet ureuëng mantong. Inong geutueng meuteupeu tan Maghrib dan geuteupeu Isya dan geuteupeu. Bu ibi lé aneuk geupeugah kotoran. Balek ibu ka geulakée bu, ka bi bu, hai ya balek, hai Abu Syik balek baju mantong. Ana, ana lôn ka bi, ka bi bu, ka bi bu. Watée tawoe tanyoe ka meu-eu la bak ruang tamu inan. Nek deungon Abu Syik ka 120 teupeu. Sibuleuen beutahan, buleuen keudua ka takheun nek tanyoe ka ngeng-ngeng u langét. Peue malée maut hana jadwal lé nyoe daerah nyoe. Bék neupeugah nyoe jih, hana saba geutanyoe. Maka ibadah watée teuga, karena watée sakét pasti kureueng ibadah, ya. Jaga baik-baik kesehatan. Geupeugah lé Nabi, dua boh nikmat dan rahmat Allah yang geubri lé Allah kepada hamba-Nya sering diabaikan oleh manusia. Yang pertama as-sihah, kedua al-faragh. Pertama kesehatan, kedua kesempatan. Nyoe sering diabaikan lé ureuëng. Alah nyoe mantong muda, neueu lom pulo peunyakét jameun nyoe. Ya Allah, macam-macam peunyakét. Uroe nyan ilôn lôn pike jih ka han putôh lé covid. Uroe nyan ka na mubé-bé sigoe, ka na Omicron lom. Meunyoe rhoh na Omicron, nyan Abicron pasti teuka. Uroe nyan kiban hi ka geutanyoe Teungku, hana meucab hi tanyoe. Ka tutôp babah-babah meunan taturi talé ureuëng. Eunteuk padahai lakoe nyoe dipike ureuëng mita seudeukah. Cukup ngeri ureuëng nyang sedih, lôn sedih mi. Ya, ini bukan ngomong kosong kita ini. Ini yang terjadi kemarin tu, Ibu. Watée meubloe barang ureuëng tajok péng boh ngon jeuet cok, neupeuduek aju inan, Ibu. Nyoe péng, Pak. Hana peue, Pak. Peuduek aju inan. Han geujeuet mat jaroe tanyoe, pike tanyoe peunyakét. Tiek péng. Atau hana geuyue tiek lé ureuëng meukat, tatiek keudroe teuh. Ah, toh breueh saboh sak. Gét. Apa péng? Buang lam geulawa. Na teuingat namanya geulawa breueh teuh droe. Saboh sak ateueh jeumoh teuh keunoe. Ada apa ini? Nyoe bala geubri lé Allah, bala geubri. Assalamualaikum, tanyoe hana lé meu'ah jaroe. Rab-rab meunoe tanyoe mandum, tanyoe meunoe. Nyan bék ka jeuet, ka jeuet bék pinah, bék ka jeuet nyan, bék lanjut lé nyoe. Meurumpok ngon peue? Ata gob nyan, bék mumang malam nyoe. Inoe ka kamoe deungoe, ka meunoe na lé meurumpok. Ureuëng nyan na nyang meu'ah meunoe, ha? Lagée awak nyoe, awak nyoe, nan turi awak nyoe. Awak kiban nan turi. Awak nanti tajok-jok pisang. Ha. Nyang kon-kon. Maka yôh gohlom geubi bala, beuawai tahindari, bék tamita buet-buet, bék tabuet buet nyang mendatangkan malapetaka bila Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, bak geutanyoe di Aceh dampak jih hana brat. Pakon mantong na gurée-gurée, droe-droe nyoe yakin berjamaah, yakin salat suboh berjamaah, mantong yakin baca Yasin. Watée nyan, watée hanjeuet, Meunyoe seumpat han jeuet lé tadeungoe suara azan, ka habéh dah na lé mi meutuah nyang berbahagia, sedih that. Suboh udeb tadeungoe suara azan, han jeuet udeb mi. Asai ka udeb mi, iteupeue lé Covid, ijak aju. Mumiet han jeuet peurayeuk, iteupeue lé Covid. Alhamdulillah, uroe nyoe hana lé, lakée doa bék na lé. Meunyoe ureuëng nyang kayém-kayém teurimong bantuan ureuëng, tajeuet bék gadoh-gadoh. Ka lé bi bantuan dan Covid-Covid daripada hék dan nyang mita raseuki, gata pre-pre bantuan keudroe teuh, nyang penting BS nyang beuos. Ha, jadi ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia, supaya bala itu dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari kita ibadah. Maka sebelum talanjut ke Ramadan, ke Ramadan tapeugah beuleu, beuleu tapeugah. Ya. Peue keistimewaan, peue keajaiban dalam Ramadan nyan tapeugah beuleu. Ka. Bak saboh watée, Luqmanul Hakim neumarit ngon aneuëk geuh. Geuhôi aneuëk geuh nyan geupeuduek ikeue. "Aneuëk lôn, na lôn ayah, duek ikeue ayah peugah haba siat." Siapa Luqmanul Hakim? Bukan nabi, bukan rasul. Tapi ureuëng taat kepada Allah. Hidupnya sangat bersahaja, artinya sederhana sekali. Beliau bersahaja dalam ibadah. Watée ibadat nyan hantom keunoe, hantom tuwoe, ingat Allah Subhanahu wa Taala. Coba neubayangkan sidroe manusia hamba Allah yang taat, yang bukan nabi, bukan rasul, tapi ceritanya diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran. Cerita gobnyan na lam Quran. Bahkan surah Al-Quran, surah dalam Al-Quran menyebutkan Allah mengistimewakan beliau, surah Luqman nyang meunan hayeue mi. Sehingga nasihat-nasihat beliau bisa dipakai oleh semua manusia sampai kiamat dunia. Nyoe mangat taturi lé soe sosok daripada Luqmanul Hakim. Geukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuëk, nyang peurtama, "Aneuëk lôn, na padum-padum boh peukara nyang na bak geutanyoe, tapi kon ata geutanyoe." Ya, nyan simak laju ibu, supaya na faedah dakwah, ha? Beutingat nyang lôn peugah nyoe. Na padum-padum macam aneuëk nyang na bak geutanyoe, tapi kon ata geutanyoe. Ya. Nyang peurtama, deungoe beugét, ata droen tapi kon ata droen, deungoe nyang phon peue. Nyang peurtama adalah nyawa. Nyawöng geutanyoe nyang na bak droen uroe nyoe, nyang na bak lôn, nyan kon ata geutanyoe syedara meutuah. Nyan pinjaman sementara daripada Allah. Maka, pakai nyawöng beuhati-hati, beugét-gét, beuleu keuntông, bék watée geucok pulang baru meunyeusal. Saboh sagai nyawöng dan nyan pinjaman. Ya, kon ata geutanyoe. Óh trok bak watée geucok pulang lé Allah pajan, ketika datangnya ajal, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Nyan ka geucok pulang singoh. Ya, maka beuhati-hati pakai nyawöng. Geukheun lé ureuëng awai meunoe. Nyawöng geutanyoe di dalam badan barang pinjaman, siat Tuhan bri, óh trok bak watée ka neucok pulang, nyawöng lam badan Tuhan peucre-bre. Óh trok watée geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, nyang keudua, tuboh gata kon ata gata. Tuboh droen ibu, tuboh lôn. Ya, tubuh kita semuanya lah. Itu bukan milik kita. Saboh cit ata ulat. Ipajoh lé ulat. Hanya padum-padum droe ureuëng nyang insya Allah pasti han ipajoh lé ulat. Nyang peurtama, tuboh Nabi Allah, tuboh Rasul Allah, tuboh wali-wali Allah. Nyan han ipajoh lé ulat. Tuboh ureuëng-ureuëng saleh, tuboh hamilul Quran, ureuëng nyang mumè keu Quran. Makna hamilul Quran, mumè keu Quran. Mumè, mumè. Tapi kon mumè keu aneuk miet, mumè keu Quran. Kiban muphom mumè keu Quran, lam pruet nyan ayat Allah mengalir. Maka darah gapah gobnyan Nyan mandum teusebar ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala. Hareuem dipajoh lé ulat. Hamilul Quran nyang macam mana? Yang ikhlas menghafal kalam Allah dan berkomitmen ingin melakukan apapun yang dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Taala, maka beukayém hafai Quran. Mi ayah yang berbahagia. Malam nyoe meunyoe lôn tanyong, padum boh ayat sapo na meuhafai ka? Qul ya ayyuhal kafirun, na beureh ka? Na meuulang-ulang bak a'bud tamtum tamtum. Nyang meunyoe tates, inan ilée meuramah. Ha, habéh-habéh. Saboh watée nyan lam Ramadhan droeneuh ureueng inong, nyoe saran malam nyoe. Lheueh salat suboh, bék woe. Nyang hana ilée, ahli wirid kon mantong panyang watée, walaupun jak keureuja, tapi masih ada waktu. Duek ramé-ramé masjid likot tabeng, teuntée saja hana meusapat ngon ureueng agam. Na ureueng inong nyang leubeh ahli Quran sidroe, yue peurunoe. Sambil tabeuet, habéh Ramadhan minimal satu kali beuna khatam sambil belajar. Nyang meunan. Insya Allah, nyan seulamat teuh, hai pajoh lé ulat. Ya, sayang that mi tuboh lagak-lagak. Uroe nyoe tapeulara, tapoles meunoe, tapoles meudeh. Beudak hana model nyoe, ubé na beudak lam nanggroe beuna di muka geutanyoe mandum. Hana masalah, peugét jih, ulat kai preh-preh. Boh nyoe, boh jih, keu lé ulat bereh-bereh. Boh ju mangat bukak tengok. Ha? Bukan lé sayang pucôh pisang klat, meukilat-kilat diteuet lé uroe. Bukan that sayang gigoe meukilat, 'oh troh lam jeurat ka ulat seudoe. Troh lam jeurat pajoh lé ulat. Ka dua boh, nyang keulhèe. Ata bèk panyang-panyang that, na le that peue keuneuk peugah malam nyoe. Nyang keulhèe, nyang keulhèe, harta nyan kon ata geutanyoe. Soe cit? Ata ahli waris. Meunyoe na aneuk, dicok lé aneuk. Meunyoe aneuk gèt, dipakèk bak gèt. Meunyoe aneuk hana paih, ka gèt bari paih ju. Ha, makin pakèk harta, makin rusak geutanyoe. Maka ureueng chik nyang berbahagia, droeneuh nyang na beulanja. Keu aneuk tabi, keu tuwoe bèk tuwoe. Kirém keudeh ilèe, sabab tawoe keudeh, beuna peue, beuna barang keudeh. Tanyoe ka tawoe, kirém bak awai ilèe keudeh. Mantong nyang geutanyoe Teungku Istri, nyang ka neujok u meuseujid. Nyang pernah neusumbang aleue meuseujid, lantai meuseujid. Nyang pernah neusumbang seumén, nyan ata droeneuh ka pasti insya Allah. Asai hana deungon neuseubut deungon kata-kata nyang menyakitkan, nyang bisa menggugurkan pahala sedekah. Nyan nyang ata droeneuh neuwakaf Quran, Quran atawa kitab keu aneuk yatim. Nyoe pat dayah ka na, ka toe nyoe pat dayah. Neukalon na aneuk ureueng raseueng ijak beuet. 6 buleuen ka jak duek sinan mantong ija krông sot ipakèk. Jok ija krông tiep, nyan ka pasti ata droeneuh. Nyang laén mi teumasok nyang malam nyoe neupakèk nyan, mamandum singoh hana woe keudeh. Hana puwoe keudeh. Oi, droe le that toko, hana puwoe meusaboh keudeh. Le that moto, meuphat serap hana puwoe keudeh. Hana. Tinggai ureueng inong, tinggai harta. Harta dibagi-bagi lé ahli waris. Itanyoe cula calo tamita uroe malam. Na nyang tinggai seumayang bak mita péng. Oh, lheueh trok geuneuk mita péng, trok rumoh ka maté. Keupeue péng nyan? Maka neupeugah meunoe, beulanja na, mantong sehat badan, seudeukah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dan ibadat beuteuga mi. Singoh watèe ka sakét, péng nyan hanjeuet neupakèk lé, tapajoh hanjeuet lé. Hanjeuet tapajoh lé. Kiban tapajoh? Peue-peue na tapajoh ka ikham lé dokto. Bapak, nyoe sie manok hanjeuet pajoh lé. Sidék jeuet dong. Yang namanya daging udah nggak boleh lah. Udeueng, udeueng reukeh hanjeuet pajoh. Udeueng wan hanjeuet pajoh, nyang hana wan hanjeuet pajoh. Keurupuk jeuet pajoh dok, nyang jeuet pajoh keurupuk angén. Keurupuk mulieng, iyup bak hanjeuet jak. Meungieng hanjeuet, kontak listrik maté. Pajan keuneuk ibadat? Pajan nyan meunan, teuka cukok jaroe meunan. Teuka geuh nyoe. Allahu Akbar. Ateueh ulée gob duek lam jaroe. Maka ibadat watée teuga, nyan mungken lôn peugah lôn ibadat watée teuga, watée sakét pasti kureueng ibadat, nyan analisa bak lôn teuk. Meunyoe jeuet neungui-neungui syara meutuah. Keupeue péng lom masa nyan? Kacai ijo jeuet bajôh, kacang kuneng jeuet bajôh, susu jeuet cit. Ka lheueh that tham lé dokto, leumbot tatanyong, "Dok, geuthat jai nyang han jeuet?" Neupeugah nyang jeuet mantong. Nyang jeuet ié mineral, ié putéh. Lam mon dum. Bu bulumiek lagée ureuëng mandiem. Mahoh tamé péng. Itanyoe kiri aju, maken treb maken kiri aju, awai inong tari aju, ka meuramah aja. Licok harta bagi-bagi, inong-inong ticok lé gob. Nyan, kalon. Peue lom tanyoe, tanyoe ka tuha ju bang nyoe, hai, bék beungéh-beungéh lah, meu'ah lah kan. Peue lom tanyoe beda umu tanyoe agam ngon ureuëng inong 18 thon beda, karena itu galak teuka aneuk SMP. Watée saát nyan mantong teuga teuh. Uban kai tanyoe ka na umu 60, ijih mantong 22. Kon teuga idulu mantong. Itanyoe ka gét-gét nyoe teutajak nyoe. Baik mé pasai teuga-ga itanyoe bak lé ngon jih nyang saboh leting SMP jameun. "Ini siapanya kamu?" "Ini kakek saya." Ya, gohlom bé ka biar rukok, habéh dah tu. Ya, keubeutôi biuk kon dak mayang abai. Maka kesehatan gunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ka lé tapeuhabéh nyoe lé mi, nyan nyang keulhèe. Ka, nyan harta nyang keupeuet, peurumoh lé ka. Nyang pertama nyawöng, kedua tuboh, keulhèe harta. Nyang keempat adalah amal. Ini mudah-mudahan punya kamu nak, geukheun lé Luqmanul Hakim. Nyoe keunyoe syara meutuah, mudah-mudahan tadreun dan tadalon, karena yang selamat yang membawa bekal kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ka, kembali kepada liya'rifun bunoe lagi. Ha. Tanyoe geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala liya'budun. Ha, ka. Liya'budun, liyasjudun. Ini dua-duanya tidak terjadi dengan baik dan benar tanpa adanya liya'rifun. Mangat taturi Allah Subhanahu wa Taala beuna ileumèe. Maka peureulèe jabeuet. Nyang keujeuet cuba meutuah, nyoe kon peurunoe, peuingat, nyoe sambông daripada aba gurèe bunoe. Lôn sambông. Jabeuet wajéb, malém hana wajéb. Maka malam, beuna watèe teungku walaupun siat, hana trép-trép that beuet. Simalam sijeuem, sijeuem, teungeut di teungoh jeuem. Ha haba bak beuet. Teungoh gurèe geusurah kitab. Wah. Ladôm nyang hana adab nyoe cit sampai lé peuleumah jeuem. Wah. Gurèe bang kalon kai peuleumah-peuleumah jeuem meunan geukheun di sekrek. Bontok dia awak bèk maté. Hana watèe tu, dek na watèe geubri lé Allah. Meunan sidroe umi, jak meurunoe mangat taturi tu. Eunteuk lôn peugah, apa fungsi ilmu? Ha, meunan. Ya. Peue fungsi ileumèe, eunteuk tapeugah. Mangat taturi Allah Subhanahu wa Taala, mangat taturi nyang toh rububiyah, nyang toh uluhiyah, bèk peue lé gob. Nyang toh Tuhan, Allah. Yang mana dikatakan Allah? Allah adalah zat yang wajib wujud. Mesti na, tak boleh tidak ada. Man geutanyoe, nyang geukira na cuman Allah. Geutanyoe nyoe hana geukira na. Peue cit geutanyoe? Geutanyoe nyang diadakan. Sementara Allah itu ada, geutanyoe diadakan, ada geupeuna lé Allah. Kalaulah Allah tidak menciptakan kita, maka kita tidak ada. Nyoe hana berlaku kalimat nyoe keu Allah. Artinya, hana berlaku kalimat tidak ada kepada Allah, nyan hana berlaku. Meunyoe keu geutanyoe, keu droe keu lôn berlaku. Yang pertama, tidak ada, kemudian ada, kemudian tidak ada lagi, dan kemudian ada lagi. Ini untuk makhluk. Tapi hana keu Allah, hanya takheun keu Allah, yoh gohlom na Allah, nyan hana soe kheun sidroe. Allah ka awai na, nyan taturi lewat ileumèe. Peunteng jak beuet, ka. Ka tajak beuet, keupeue fungsi ileumèe? Mangat meutamah iman. Nyan meunan teungku. Iman tanyoe watée SD, watée SMP, watée SMA, watée perguruan tinggi, atau ka jeuet keu yah aneuk miet, maunya ada peningkatan, bék lagée sabe iman. Lôn peugah contoh. Lôn peugah contoh iman lagée sabe. Ka. Watée manyak-manyak tanyoe, geukheun lé mak teuh. Hai aneuk, ka seumayang geuh mak. Bak saboh watée tanyong, "Mak, meunyoe hana taseumayang kiban, mak?" Tanyoe mata ubeut teuh. "Meunyoe hana taseumayang geupoh lé Tuhan neuh." Karena kayém taseubut-seubut nama Tuhan, bak saboh watée tanyong, "Man Tuhan pat, mak?" "Tuhan i langét neuh." Nya, deungoe beugöt nyoe. Tuhan i langét. Mai droe soe peugah i langét Tuhan, mak lôn peugah. Man mak droe soe peugah, mak gobnyan lom. Man mak gobnyan lom, mak gobnyan lom, man saboh keuturonan teuh bangai. Trok uroe nyoe Teungku na cucoe tapeungeut lom lé tanyoe. Ayah Tuhan di mana? Di langét na. Keupeue tajok i langét, ka seuleusai masalah, sabab langét jeuet na soe peurintah. Meutapeungeut aneuk miet. Dengan demikian, nyan frame berpikir anak, dia pikir bahwa Tuhan itu memang ada tempat, salah iktikeuet. Meunyoe ka rayeuk teuh mungkin, soe tanggong jaweueb, meunyoe Allah tapeugah na tempat. Uroe nyoe gob dipeugah-peugah lôn tanyong, meunyoe kureueng tajak beuet Teungku, meureulée iman. Meunyoe tauhid hana, hana ileumèe tauhid, han sah iman. Untuk apa ilmu tauhid? Untuk mendapat legalitas iman, mangat sah iman. Meunyoe iman hana sah, geukira hana. Geukira hana, maka tahu bahwa Allah hana iman. Asoe nuraka lé berbahagia. Naudzubillah min dzalik. Maka iman, ilmu mangat meutamah iman. Iman bertambah dengan ilmu. Iman berkurang dengan kebodohan. Kedua. Nyoe nyang inti-inti neusimak, bila peureulèe neutuléh mim dua, ha kan? Jadi, iman bertambah dengan pengetahuan, iman berkurang dengan kebodohan, iman kuat dengan ketaatan, iman leumoh dengan kemaksiatan. Semakin maksiat ureueng, itu indikasinya adalah bahwa imannya dhaif, iman leumoh. Bisa-bisa kadang hana lé fungsi iman. Meunoe contoh mi, lagèe geutanyoe malam nyoe nyang mandum na pakai handphone. Nyoe HP na sajan dum. Uroe nyoe hana keucuali na HP mandum, ha. Masalah ka reuloh, hom, peue mantong, peue ka heng, nyan terserah. Pokok jih na HP. Dalam setiap handphone ada kartu. Dalam setiap kartu ada pulsa. Pertanyaannya, apakah pada saat ini kartu kita punya pulsa? Meunyoe hana pulsa, ban ka maté tanggai, diblokir kartu. Jangankan keluar, masuk pun tidak boleh. Peue bandingan tamsil keu iman? Iman nyang ka geublokir, maka tidak ada lagi iman. Nyan hana lheueh sabe pun ada peugah na lheueh lé mim dua. Iba hana deungoe-deungoe, sapeue deungoe-deungoe lé. Peugah masalah gèt, hana gèt bak gobnyan. Nyang hana gèt, gèt bak gobnyan. Nyang beutôi salah bak gobnyan, nyang salah beutôi bak gobnyan, karena kartu ka blokir. Meunyoe meunan ileumèe peunteng ureueng syik nyang berbahagia. Kon keu malém, malém hana wajéb, tetapi untuk melepaskan kewajiban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka. Man, meunyoe na iman, peue keuntungan? Soe nyang woe bak Allah woe iman, ureueng nyoe singoh bahagia. Seumeuntara soe-soe mantong nyang woe bak Allah kon iman jipuwoe asoe nuraka. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Sesungguhnya soe mantong nyang woe bak Allah jipuwoe dosa, maka sesungguhnya manusia itu menjadi penghuni jahannam. Kiban kondisi dalam jahannam, la yamutu fiha wa la yahya. Hana maté lam jahannam, udép pih kon. Sebaliknya, wa may ya'tihi mu'minan, soe mantong nyang woe bak Allah jipuwoe iman, iman nyang dijaga bunoe. Ya, toh bukti na iman, qad amalas salihah. Dia telah melakukan amal-amal saleh. Nyan iman mi, iman cara tanilai iman sidroe ureueng, iman baten, Islam lahé. Meunyoe mantong fungsi iman, na meugrak lahé. Ya. Iseumayang, nyan lahé imi, nyan ipeubuet ata Islam. Pakon harôh iseumayang? Karena ada dorongan keimanan. Jadi, deuh nyan talahé, nyan buet nyang baten mi ayah nyang berbahagia. Ya? Meunoe contoh lom. Lagée tanyong peugah angén, angén. Meusé lôn tanyong bak droeneuh, Ibu, angén na peue hana? Neujaweueb lah, bék bangai gob. Angén na peue hana? Angén na. Na deuh neu-eu angén? Hana. Mangkiban cit awak nyoe peugah trok bak angén mirah na pat eu? Pat kalon angén mirah? Bang geuroe peugah, "Oh, nyan angén mirah." Pat kalon? Angén na, tapi hana ta-eu, dia abstrak, gak bisa dilihat. Kiban cara tabuktikan bahwa na angén, maka bergeraklah benda lahir. Meugerak dipupo keureutah, watée tajak bak jalan dipupo helm geutanyoe, ya kan? Dipupo seng rumoh, bahkan dipupo ureuëng rumpok rumoh, nyan tanda na angén. Ya, nyan tanda na angén. Toh tanda na iman, meugerak lahé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enteuk ta-eu ureuëng-ureuëng iman. Berbondong-bondong keu meuseujid. Bak uroe Jumat, nyan mantong fungsi iman. Bunoe na soe teupeue na iman ngon nyang hana. Maka hana tatudeng gob na iman hana, na tatu'oh tanyoe. Ta-eu teuk bak lahé ta-eu. Dibuktikan oleh lahir karena ada dorongan dari dalam, yakni iman. Pakon kong iman bunoe? Karena dia ada pengetahuan. Nyan, meuneusimak buat até mi. Ha, panyang teupeugah haba malam nyoe sampai poh 4. Ha, sabab ata ka trép. Payah dan dibi iya. Meutheun. Ka. Kan, simak-simak laju mi. Ha, bèk na mohon kan. Jadi, ureueng nyang woe bak Allah puwoe iman, toh tanda na iman, na amal saleh. Pakiban, kiban balasan Allah, "Faulaika lahumud darajatul ula." Maka kepada mereka diberikan derajat yang tinggi. Peue derajat yang tinggi? Jannatu adnin. Neupasoe lam syeuruga lé Allah, tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, wa dzalika jaza man tazakka. Kekal mereka di dalamnya. Demikianlah balasan Allah Subhanahu wa Taala terhadap orang-orang yang mensucikan jiwanya, yakni tobat. Ka habéh nyan. Pertanyaan lom. Si tunyok jaroe that. Tanyoe na dosa peue hana? Beutôi? Pakon na dosa? Karena geutanyoe manusia. Meunyoe dipeugah na ureueng hana dosa, nyan kon ureueng, malaikat. Oi peugah na ureueng nyang meudosa sabe-sabe dari lahé sampai maté meudesya, nyan pih kon ureueng, jén. Geutanyoe kon jén, tanyoe kon malaikat. Manusia, insan dari kata nisyan, artinya lupa. Droe na tuwoe, lôn na salah, droe na silap. Itulah manusia. Maka geupeugah lé Nabi, manusia itu tempat salah dan lupa. Geupeugah lé Nabi lom, tiep-tiep aneuk Adam mandum meudesya. Semua berdosa. Droe meudosa, lôn meudosa. Tapi geupeugah lé Nabi, "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Sebaik-baik orang berdosa adalah orang yang taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mi, Ramadan nyan buleuen taubat. Mari kita taubat. Apa arti taubat? At-taubatu an-nadmu. Taubat itu adalah penyesalan. Menyesal geutanyoe le that tinggai seumayang, menyesal tabuka aurat, menyesal takheun keu gob, menyesal tacok ata gob, menyesal tateumeunak tanpa salah gob ka tateunak lé tanyoe, menyesal durhaka kepada orang tua, menyesal kepada suami juga kita durhaka. Semuanya perbaiki, minta maaf, baru taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala, leubeh-leubeh nyoe bak buleuen suci Ramadan. Kaum nyang meutuah, kaum nyang berbahagia, Nabi na geutaubat? Na. Keupeue geutaubat Nabi? Padahal kehidupan beliau selalu dijaga oleh malaikat. Taubat Nabi lebih cenderung kepada mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Taubat geutanyoe karena dosa, makanya le seumayang, Dari jameun keu jameun neukalon lam ceuramah teutap nyoe tapeugah sabe, tuwoe ureuëng beu-o geumé, singoh meuheuet. Di akhirat, ya Allah, ameudeh uroe jih lôn peugah lagée nyoe, lôn peureulée that pahala beu teuk. Di akhirat singoh, dhôi pahala peureulée, dhôi. Kiban dhôi pahala, nyan lôn peugah contoh kan. Dak bahasa ureuëng meurukok, mak payah, meubalek ureuëng meurukok, maka contoh rukok. Keunan saát sigoe-goe hana rukok, bang. Poh 3 malam lé tapajoh bu i rumoh. Ka deuek di hana teungeut, kan? Tapajoh teuk bu meubacut. Nyan nyang upo rukok, ka awak rukok. Ujeuen ngon geulanteue meusapat wai. Lampu maté. Hana jeuet tateubiet. Rukok ka abéh. Nyan puténg malam baroe payah nyang sapat. Nyan dum peunteng. Singoh di akhirat, dhôi pahala peureulée mi. Toh dhôi pahala, ata taboh duroe bak jalan sikrek geupeudeuh lé Allah. Ini perbuatan baikmu. Gara-gara droeneuh hai ibu neupinah duroe nyoe, seulamat ureuëng lewat bak jalan, geubri pahala lé Allah, nyan barô rôh ie mata teuh. Nyoe ibu ganjaran keu droeneuh. Geukalon peue geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala, dia intat bu saboh bungkôh hana leubeh, bak saboh seupôt, boh manok saboh, keu sidroe ureuëng gasien buka puasa. Watée geupeuleumah singoh di akhirat, "Ya Allah, dan lôn teupeue lagée nyoe balasan, pakah lôn mém saboh idang uroe jih." Ha, ini namanya penyesalan. Ha, jadi selagi mantong dalam donya, óh ka na iéleumé, peubuet laju ubé-bé, ureuëng syik nyang berbahagia. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ramadan geuserukan puasa lé geutanyoe, lé Allah keupada geutanyoe deungon menggunakan kalimat, neudeungoe beugét. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Nyoe ayat nyoe kayém tadeungoe, bahkan ka jeuet tahafai. Nyang peurtama nyang peureulée tasimak, panggilan Allah seucara khusus, "Ya ayyuhalladzina amanu," ureuëng meuiman. Bukan deungon panggilan, "Ya ayyuhan nas," nyoe beda. Ha? "Ya ayyuhalladzina amanu," nyan seruan yang menyejukkan hati, "Wahai orang-orang yang telah mengaku dirinya beriman." Ha? Kutiba alaikumus siyam. Pakon deungon kutiba? Nyan nyang peureulée takaji malam nyoe. Mengapa dengan kata kutiba? Bukankah kata-kata yang lain juga boleh? Umpamanya pakon geukheun lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu wujiba alaikumus siyam." Atau, "Ya ayyuhalladzina amanu furida alaikumus siyam." Pakon deungon kata kutiba? Biasanya, meunyoe ka geupakée kata kutiba, itu artinya adalah bahwa ibadah puasa itu berat sekali. Berat ibadah puasa. Lagée geukheun lom meunoe lam ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qital." Nyan wajéb muprang, nyang ngon kutiba jipakée. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam," artinya puasa nyoe brat that. Maka geupeugah lé Allah, "Telah diwajibkan berpuasa kepada kamu semuanya." Kama kutiba alal ladzi. Nyoe keupeue geupeugah nyoe? Supaya tateupeue informasi lé geutanyoe bahwa puasa ini tidak hanya disuruh untuk umat Nabi Muhammad mantong-mantong, tapi juga ureuëng-ureuëng jameun, mulai jameun dari ke jameun ke jameun, nyoe ibadah puasa nyoe na mandum, cuman ada tata cara yang berbeda. Sabab meunyoe bidang fikah, nyoe le beda dari jameun ke jameun, mubah, mubah, mubah. Óh ka trok masa Nabi, nyoe hana lé mubah. Nyang meunan ayat berbahagia. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sebagaimana telah Kami wajibkan terhadap orang-orang sebelum kamu. Ureuëng awai ka na puasa jih, masa Nabi Musa kiban puasa, masa Nabi Daud kiban puasa, masa Nabi Adam kiban puasa, mamandum na puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, untuk mempertegas bahwa ibadah puasa pernah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada siapa pun yang pernah udeb di alam dunia nyoe. Untuk apa puasa? Ada harapan imbalan yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa Taala, "La'allakum tattaqun," mudah-mudahan dengan puasa itu kamu menjadi orang yang bertakwa. Mi, ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ibadah puasa ibadah rahasia. Nyan saboh lé. Ibadah puasa ibadah rahasia. Pakon keu rahasia? Hana jiteupeue lé gob tanyoe puasa. Meunyoe biet-biet ta-useuha beutôi-beutôi, mui rumoh hana jiteupeue tanyoe na puasa atawa hana. Kiban cara teuma? Na sidroe ayah aneuk miet hana geupuasa, watèe beudôh sahu awai gobnyan puwoe mak aneuk miet. Tabeudôh, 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 ka poh 6:30 that tagumbu, sang-sang keu na geupuasa padahai hana. Ma watèe uroe, udah ya bah gob lhèe goe, gobnyan sikureueng goe. Gob ijak leumoh-leumoh, geupeuleumiek leumon droe lom, brat that puasa. Nyan na gob peugah nyang kon-kon, awak gobnyan kheun, "Bèk peugah nyang kon-kon, puasa, puasa, bateue puasa." Gobnyan hana puasa. Dah hanjeuet tatanyong bak gob, hanjeuet jijak peurintah gob. Nan puasa han tajeuet iteunak bak utak, diteunak lé gob. Meunyoe bak ureueng inong jeuet tatanyong, karena ada alasan tidak puasa. Man bak ureueng agam tatanyong, "Nan puasa, Bang?" Ka kira lôn hana puasa, ipoh tu. Walaupun biet-biet that puasa. Oh, watèe buka puasa seupôt, geubloe aju bahan-bahan buka puasa leubeh le, awai gobnyan duek bak meja makan. Geukalon até meusakiah geuheu lé jeuem, padahai gobnyan poh 11 ka lheueh geucakap noe. Ha? Hana pèh-pèh tambo, hana peugah-peugah meuseujid tanyoe, peue hana udép miet, atawa hana meusakiah, atawa peue bileue hana meuseujid. Ha. Padahai gobnyan cit tan puasa. Jeuet peungeut. Karena nyan ibadah puasa yang berhak memberikan penilaian Allah Subhanahu wa Taala. Ya, karena nyan geukheun Allah, "As-saumu li wa ana ajzi bih." Puasa nyan keu lôn, lôn yang berhak memberikan balasan kepada orang yang berpuasa. Maka puasa ibadah rahasia. Meunyoe seumayang, dikalon lé gob. Ituri, iteupeue, si pulan na seumayang, si pulan na seumayang, nyan tateupeue. Meunyoe meuseudeukah, iteupeue, uroe Jumat, iteupeue pengumuman sumbangan Kak Norma 3000 sak teumé. Sumbangan Apa Daud 200 ribèe. Sumbangan Cupo Buleuen 150 ribèe. Sumbangan Nyak Wa Mata Uroe 32.500. Nyan iteupeue lé gob. Meunyoe neujak haji, brat lom iteupeue jak haji, yôh gohlom jak ka khauri, lam pesawat, ya intat, ya beuteujuek, mo-mo lom ama, trok di u Arab, ban trok pesawat lé selfie lé gob. Laén keu Ka'bah selfie lom, teungoh piléh neubatèe meulontar jumrah, yôh putôh saboh, ka putôh siat. Takirém u gampông, lôn teungoh meukuet neubatèe. Ikirém u gampông, ibaca lé ureueng, ibalah lé SMS. Di gampông buet piléh neubatèe, trok u Arab piléh neubatèe. Meunyoe nyan buet, buet keunan tadi. Nyan, ka sakét até di. Nyang jak kirém keupeue? Ha, kan? Cit teupeue. Tapi ibadah rahasia hana soe teupeue. Hana soe teupeue, mana keu rahasia? Kami ayah berbahagia. Ramadan, Ramadan syahrul maghfirah. Bulan ampunan. Maka lakèe ampôn desya bak Allah beuleu. Meunyoe uroe nyan neumulai lheueh asa ka jeuet meulakèe. Man pakon lheueh asa teungku, kon malam. Hai, lam agama nyan meunyoe buleuen puasa ka kira malam nyan. Asai ka asa ka kira malam nyan ka jeuet mulai teungku. Ka jeuet mulai sampai menjelang buka. Nyan watèe nyan mustajabah doa. Peue talakèe, neulakèe laju beugöt untông di akhirat. Ya Allah, neubri aneuk lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang ditém meudoa jaju watèe dimeulakèe beuampôn desya keupada dua ibu dan bapak. Ya Allah, neubri lakoe lôn beugöt akai, ya Allah, bèk geutampa lôn sabe tiep malam. Ya Allah, neubri meulintèe lôn beugöt akai, bèk tem seumayang, ya Allah, bèk rugoe lôn bi bu sabe tiep malam, tapi bèk deungoe-deungoe lé meulintèe. Ya Allah, neubri keu lôn seulamat iman donya dan akhirat. Bak akhé bèk teuga-teuga lakèe. Ya Allah, neubri keu ulôn dan keuluwarga lôn beujeuet keu asoe syeuruga lam Ramadhan. Ha, maka syarat jih peue bunoe? Lakèe ampôn desya ilèe. Ha, ucapkan istighfar. Lheueh seumayang bèk tuwoe, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Na ureueng tanyong meunoe. Keupeue lé awak droeneuh istighfar lé seumayang? Berarti meunoe kon peubuet desya lam seumayang. Nyan peumahaman ureuëng nyan. Tanyoe bék taboh-boh watée nyan. Nyang hana puléh bék tameudawa. Nyang beu istighfar, keupeue istighfar mi? Lôn jaweueb malam nyoe. Meusé na itanyong lé gob bak droeneuh, keupeue istighfar? Hai, hana desya ubit meunyoe kayém takeureuja. Nyan jawaban. Hana desya rayeuk meunyoe kayém tatobat, meunyoe kayém taistighfar, hana desya rayeuk. Karena pakon geukikis habéh oleh Allah Subhanahu wa Taala dari ubit ngon sapat-sapat nyan mandum habéh mi deungon lakée ampunan bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék sagai-sagai. Beu. Ha, meunyoe bak tanyoe cit hana le teungku, lhée goe. Aléh ka meuatô lhée goe tanyoe, meunyoe roh peuet goe sigoe-goe imum chik geuseumayang, geubaca istighfar uroe Jumat, meusti roh peuet goe. Nyan na ureuëng tanyong trok luwa. Bunoe sam peuet goe. Lagée salah rasa. Sabab ka biasa lé tanyoe. Ha. Oleh nyan meuseulaweuet keu Nabi beu le. Sabab nyan nyang preh tanyoe teungoh di akhirat. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Meunyoe lam meuseujid sama-sama berjamaah, nyan na tuan ya meukeun irama tadi takoi ui leugoe watée. Di rumoh macam model je dikeue, ha? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La beuleu. Beuleu. Lam buleuen Ramadhan beuleu mi, meumeureutoh gob. Beuna meuseuribée gob. Igob lam buleuen laén mi. Lam saboh watée seumayang trok siribée goe meuseulaweuet. Itanyoe ibu tamong buleuen Ramadhan hantom pernah tameuseulaweuet sigoe meuseuribée goe. Kiban cara uroe dudoe geubri syafaat lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang sering taseubut, insya Allah singoh geupeuturi geutanyoe lé Allah, geupeuturi bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hana geupeuturi, hana geuturi, han. Nyan umat gata Muhammad, dan meunyoe kayém tameuseulaweuet cit geuturi lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka kaum mak nyang meutuah, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, gunakanlah Ramadan sebaik mungkin, karena Ramadan juga syahrul maghfirah. Ka. Ramadan meutamah-tamah mulia, karena lam Ramadan geupeutheun Al-Quran. Ramadan bulan kemuliaan. Allah geuangkat derajat hamba Neuh lewat Al-Quran di bulan Ramadan. Contoh, Jibril meutamah-tamah meudapat keumuliaan bak Allah Subhanahu wa Taala gara-gara geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Taala geupeutrön ayat Allah keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cok Al-Quran ban 30 juz, nyan mi geupeutrön u Baitul Izzah. Nyan treun saboh-saboh ayat meunurot keubutuhan, nyan keududoe mi ayat meureubagai. Nyan treun phon ban 30 juz laju. Nyan. Nyan sehingga malaikat Jibril geuangkat lé Allah Subhanahu wa Taala menjadi panglima ubena malaikat. Sayyidul Malaikah. Meutamah mulia. Treun Al-Quran keupada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad geutamah-tamah keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Taala karena Al-Quran diturunkan kepada beliau. Itreun Quran bak malam Qadar, maka geupeumulia malam Qadar lé Allah, Lailatul Qadar, gara-gara bak malam nyan adalah geupeutrön Al-Quran lé Allah Subhanahu wa Taala. Meutamah-tamah keumuliaan. Meunyoe meunan, Ramadan adalah bulan keumuliaan. Geubri keumuliaan bak ureuëng dum. Maka tabaca Al-Quran nyan lé geutanyoe tiep malam. Geutanyoe geubri keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, Allah merubah alam ketika Ramadan. Kiban geurubah alam? Neukalon. Terutama di Aceh. Meunyoe di Aceh meuri jiôh Ramadan, beungoh-beungoh warong, warong bu tutôp, warong kupi tutôp. Nyan perubahan di Aceh. Malam buka óh lheueh taraweh, tertib, aman, meuadab bansa geutanyoe mandum. Malée meunyoe teuhah, malée teungku. Bansa geutanyoe rayeuk adab, mudah-mudahan banmandum beuturot. Man saboh dua deuek na teuhah reulikot pintoe. Nyan kon bak geutanyoe luwa nanggroe. Nah, nyan kon bak geutanyoe di luwa nanggroe. Masjid-masjid dipenuhi dengan orang iktikaf. Meunyoe keu Ramadan hana ramé. Nyan kalon perubahan. Geurubah alam lé Allah Subhanahu wa Taala. Buleuen Ramadan 410 na ureueng masjid. Nyan jeuet peuriksa teungoh di Ramadan, bèk sulet haba lôn. Ha, walaupun hana ramé. Na ureueng sampoe ngon poh 11, lheueh seumayang suboh, lheueh geuwirid, lheueh geupreh tuha, lheueh tuha geubeuet-beuet na geuwoe. Peue lom hana keugiatan uroe nyan. Nyan teujadi di bulan Ramadan. Malam-malam ada aktivitas orang membaca Al-Quran di masjid-masjid, di meunasah-meunasah. Meunyoe kon Ramadan hana. Dan meunyoe kon buleuen Ramadan, tiep udeb mi poh 12 malam dia baca Quran, nyan seng beureutok keunong batèe. Meujinoe mantong na ureueng peugah, meujinoe, tapi kon bak geutanyoe, tapi kon bak gob, keujadian di Aceh. Suboh bèk rayeuk-rayeuk that sumi mengganggu gob éh. Ah, nyan peureuté éh suboh. Nyang malam nyoe tanyong bak droeneuh. Na mengganggu suara azan suboh? Ni that ureueng jaweueb laén peureuté ganggu mandum sa. Na mengganggu suara azan suboh? Hana, Pak, hana. Lôn tanyong mangat geutuléh lé malaikat. Dan hana lôn tanyong, lôn tu'oh keuadaan droeneuh nyoe. Hana mengganggu. Nyan jih watèe suboh, watèe ibadat, pane na mengganggu. Keucuali meusaja tiep udeb mi poh 3 malam, tiep peukaru gob, nyan ka desya teuh. Sekedar azan, dak rayeuk cit peureulèe beurayeuk. Malah bak saboh watèe deungon meunyo hana geuazan, meunyo na su azan, na ureueng beungèh meuteumé lôn beuh. Na ureueng nyang keucewa, bak beungoh geuakhé bileue ju, bileue, neujak lé, neudong ju, neudong ju. Peue peureulèe keu droe? Pakon, pakon nan bak beungoh. Pane na lhèe goe kujak meuseujid, ma lhèe goe payah puwoe, pakon? Sakét pruet ku, cre. Maka na WC meuseujid, WC ka beutôi na, tapi teumpat éh ka ku éh rumoh lé cre ku. Cre. Bak wisa peue goe, ka poh 6 lewat 15, aku jak abang, azan lé, takot teuk beungèh goe. Nyang keu gara-gara droeneuh lôn, lôn meunoe beungoh keucewa. Pakon? Teulat lôn, peue teulat? Teulat kujak u laôt, teulat kujak u laôt. Kon teulat, kon teulat kujak seumayang. Teulat kujak mè gulèe, pokok jih teulat, pokok jih beungèh cit. Maka meunyo suboh nyan, bila peureulèe suara-suara ureueng tamita-mita, ya nyang kari ju di azan, ya mah, ku bileue beuh. Meunyo na aneuk muda nyang tem buleuen Ramadan, ka ramé woe aneuk miet dayah. Ka ramé gampông, asai ka Ramadan, ka meusapat aneuk dayah gampông. Tayue bak miet nyan, nyoe droeneuh Teungku, suboh singoh droeneuh azan beuh. Tapeurdayakan awak nyoe, bèk peugah lé gob teuk peue lé beuet hana pat pakèk. Neupakèk lé droeneuh, meunyo hana pakèk, soe pakèk? Oh, lé neupakèk-pakèk lé gob, baru ikalon lé gob, baru ipakèk lé gob. Tayue azan phon, nyang patôt imum, imum, nyang patôt tarawèh. Droeneuh malam pulan tarawèh. Maka jeuet keu dewan guru dayah kiban bèk tayue. Ka glah limong ya beuet ka jeuet yue Teungku. Itayue meuglah teuka. Awaknyan ka glah limong ya beuet kiban bèk tayue. Ka itayue baca Quran. Ban ideungoe lé gob suboh nyan ka laén suara azan. Sabab azan suboh peunteng that, suara nyang nyaring bagus sehingga orang tertarik, Ibu. Suboh. Sabab meunyo suboh meuubah su tayong. Ureueng muda hi tuha, ureueng hana pi rukok hi pi rukok, ureueng hana batuk hi batuk. Meunyo ureueng pi rukok lagèe lôn cit, sidroe tabang sasat na ureueng deungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ma payah jak gob kayée. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka trok bak pintoe ya Allah. Bèk tatamong dewa hana ureueng, manyang suet kon, kon. Ladôm na cit di suboh jiweuh tadeungoe. Nyoe peungalaman lôn woe dakwah suboh. Aloh beudeh su hi meuninggai bileue. Aulé wai peulé wai meuta teupeu that. Pane ureueng jak. Oh, nyoe ka balek tangan. Ma meunyo lagèe teungku tanyoe meunoe, Teungku Karim noe, insya Allah sang beureh, eh? Allahu Bah beudôh manyét-manyét sidroe. Meunyoe awai, meunyoe ureuëng awai cit, awai gohlom geuazan, cit geupeugoe tanyoe lé. Hana meuganggu ureuëng. Sulông nyang awai mubatae lé, sulông nyang akhé beudôh meujaga, 'oh ban teukeujot. Teuma tatuan lé, laju tapike limong peukara. Dudoe-dudoe ureuëng rumoh. Ka lé lewat ureuëng tuha sidroe. Tapi-tapi tuha mé kamoe. Maya muda hana na niet. Kana tugaih di malam nyang jaga-jaga keudè gob. Teungoh peuet woe. Pat hibang baru tarék taloe di rumoh boh kayèe. Nyan model. Padahai dah suboh ka seumayang mangat, nikmat lazat. Ya Allah, mangat that. Bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'an. Suboh nanti taék ku, tatok geulinyueng lam bilik tadi. Ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu syarru kana ya'usa. Qul kullun ya'malu 'ala syakilatihi farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Allahu Akbar, siat kali teuma, dua rakaat tok. Tapi rela tanyoe tinggai seumayang demi menikmati tidur yang lelap. Subhanallah. Nyoe mandum nyang hadir malam nyoe, meunyoe na lakoe beu seumayang suboh, na aneuk, na meulintèe, nyang ka jeuet peukaru teuh woe teuh. Kiban cara peukaru, pokok jih beugabuk aja suboh. Beugabuk aja, crông ié beudeuh deungoe, buka pintoe beudeuh deungoe. Tujuan kon ganggu, tujuan mai beudôh untuk ibadat. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia, nyan syahrut taubat, buleuen Ramadhan, buleuen taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Malam-malam talakée tulông bak Allah. Jai that dosa geutanyoe. Kalau geutanyoe meunoe na dosa geutanyoe. Le that dosa, teumasok ureueng pih teuntèe. Hana gleh, meunyoe kon dosa uroe, dosa malam. Meunyoe kon sengaja, tidak sengaja, ya sengaja, tidak sengaja, lahé, batén, bèk dikira gampang desya. Lewat rakeue, ureueng rakeue dia mantong, iteumé desya teuh jih. Watèe lewat lé kiban gaya bajak, kan kiban jak. Salah isok bajèe lé, peue na meukeunong warna bak mata nyan. Kiban warna bajèe bangai that. Ngon peue péng yah idroe tanyoe nyang gaboh. Dosa geutanyoe bagoe ié laôt, jigohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe bagoe ôn kayèe, jigohlom layèe laén ka muda. Jai that dosa. Lagèe ié laôt. Maka nyoe teumpat tobat lam bulan Ramadhan. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue mandum ureueng meurumpok pangkat takwa lewat puasa? Hana. Tergantung bagaimana caranya dia melakukan puasa. Puasa khusus, kiban puasa khusus geupeugah lé Imam Al-Ghazali. Geupeugah lé Imam Ghazali, ureueng puasa khusus, puasa seluruh anggota badan. Nyan meunan ni. Seluruh anggota badan. Puasa jaroe, puasa gaki. Wahé akhi, até tajaga. Puasa mata, jaga pandangan. Nyang hareuem-hareuem bèk ngieng lé gata. Puasa tapeugah nyang dusta-dusta. Puasa geulinyueng, wahé rakan, nyang keuhinaan tadeungoe bék na. Geugeulinyueng puasa. Puasa geulinyueng, puasa mata, puasa jaroe, bék cok ata gob. Nyang paleng bahaya lom bak bloe eungkôt, deungoe bak bloe eungkôt. Teutrok ureuëng meukat eungkôt atawa tajak pasai jak bloe eungkôt, óh lheueh ka putôh yuem eungkôt nyang tamah ureuëng bloe atau ureuëng meukat. Nyang biasa meucam ureuëng. Tamah saboh gob, gobnyan kheun tamah. Nyan bék dikira gampang beuh. Alah hai Teungku dua meusaboh aneuëk lheue nyan pih, gara-gara aneuëk lheue nyan tamong nuraka teungoh bék geulheue aneuëk teungoh. Meunyoe itamah, bah itamah lé ureuëng meukat, bék itamah lé ureuëng bloe. Keucuali takheun, "Hai, tamah saboh beuh," "Oh, geuh bu, aneuëk peue neucok ju," nyan jeuet. Bék meunoe, "Tamah saboh beuh," droe neucok. Meumet-met abah awak meukat. Oh, ma laba jih saboh, kai cok keu sinyoe. Tapeubeungéh droe, tapeuhai droe lé singoh, ka masalah. Beuhati-hati nyan. Bék muphom ata hareuem u rumoh, walaupun saboh eungkôt. Nyang hana ibi jagoe bék cok. Jaga puasa, meurumpok predikat takwa. Le that ureuëng puasa nyang na deuk ngon grah, kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atash. Betapa banyak orang yang berpuasa, tidak ada puasa baginya, yang ada cuma lapar dan dahaga. Geupeugah keu gob lagée biasa, ban beungoh ka geuteumé meuupat. Lôn jak-jak beungoh aneuk meutuwah nyang dara-dara lôn peuingat. Aneuk, bék tajak-jak beungoh lheueh seumayang suboh, meunyoe takira-kira jak-jak beungoh gata bisa bateue puasa, kamoe leubeh baik iktikaf di masjid. Kon han lôn bijak, neudeungoe cara peugah beugöt lé. Kon han jeuet jak-jak beungoh lheueh seumayang. Apabila jak-jak gata asmara suboh bisa membatalkan nilai puasa, bahkan batal puasa sekalian, nyoe leubeh gét bék tajak adoe. Meunyoe na jaminan, nyan hana peue-peue, silakan untuk olahraga. Tapi aneh jih meunoe, pakon teuh buleuen puasa sabe na asmara suboh, lam buleuen mulod hana boh. Cit watée nyan ijak Iblih. Man peucit Teungku geupeugah Iblih lé Nabi ka geuikat, memang pane mungken sulet Nabi. Syaitan geuikat lam buleuen Ramadhan. Man syaitan-syaitan nyang kreueh-kreueh mantong geuikat, nyang brat-brat kurang aja. Nyang biasa-biasa geupeuleueh, man nyang keubuet awaknyan tanyoe. Man ladôm peue meudaleh keu syaitan, droe teuh syaitan. Sabab uroe dudoe syaitan jih teuh tatudeng-tudeng hana teurimong cit jih keubeuratan. Enteuk meunoe dak bahasa donya teori sidang na, keubeuratan yang mulia. Ya, jih meunan jih tengok. Keubeuratan. Ya Allah, lôn tuan keubeuratan. Pakon? Dia selalu menuduh saya, dia selalu menuding saya. Jih hana seumayang meudaleh keu lôn, hana puasa meudaleh keu lôn, icok ata gob meudaleh keu lôn. Memang kon buet kah nyan hana roh lôn, ya Allah, kareuna droe jih cit ka jeuet keu syaitan. Bék tatudoh jih di malam nyoe. Bék meudaleh keu gob saja-saja cit, jaga droe. Maka puasa beubeutôi. Nyang beutôi tapuasa, insya Allah jroh ubé Allah Subhanahu Wa Taala. Dari niet lé beupat. Alèh puasa, puasa kamu dengan melihat bulan. Bunoe na peugah lé gurèe. Berbuka juga demikian, bék meudawa. Sunat awai buka, sunat awai buka, óh ka itamong watèe, bék na buka poh 6. Sunat peuakhé, peuakhé óh na. Peuakhé óh batas imsak. Óh batas imsak. Peue paih imsak kon? Ha, neudeungoe beugöt. Kira-kira lheueh tamong sawo, meunyoe tabaca ayat Al-Quran leubeh kureueng 50 boh ayat tabaca, ka itamong watèe suboh. Nyan meunan kira-kira. Bék poh 12 malam sawo, kok teuga puasa. Poh 12 sawo, beudôh ya. Teukeujot poh 6, hanjeuet jijak ié lé, oh ma, kok trép ka puasa droe. Meuli poh 12 malam, nyan hana sunat. Mami hana tabeudôh sawo, jeuet Teungku, jeuet, tapi hana keubeureukatan. Sabab tageuyue lé Nabi, "Tasahharu fa inna fis sahur barakah." Bersahurlah engkau, karena pada sahur itu ada keberkatan. Meusawo. Ya, meunan mi, beuna makan sahur beuna, ya. Walaupun ngon kurma kadang hai tapajoh. Maka bék le that pajoh teungoh malam, hai meusawo teuk. Karena inan na geujamin keberkatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ka. Alèh pasang niet beubeutôi. Man meunyoe hana taniet pakai Teungku Yusri, soe nyang hana peureuntian niet malam uroe, maka nyan la siyamalah, maka tidak ada puasa baginya, meunyoe puasa wajéb. Ya. Meunyoe puasa wajéb, meunyoe hana neupeureuntian niet, nyan hana puasa. Keucuali puasa sunat. Meunyoe puasa sunat, nyan jeuet neuniet singoh beungoh, tuwoe malam. Beungoh lheueh seumayang teuingat, "Oh man, ka tuwoe lôn niet." Syarat jih teuingat di bunoe, watée beuruduk bunoe na mubalaghah, artinya na berlebihan menggunakan air. Sebab meunyoe ka berlebihan memakai air, meunyoe tamong ié nyang kira bateue puasa. Tapi meunyoe deungon hati-hati hana peue-peue. Oh, hana meujieb ié bunoe, hana pajoh makanan. Nyoe kon puasa Ramadan, puasa sunat. Nyan gohlom tergelincir mata uroe, mata seulamat, jeuet niet beungoh, jeuet puasa beungoh. Nyan meunyoe puasa sunat. Meunyoe puasa wajéb, meusti taniet watée lheueh maghrib lheueh buka puasa, nyan niet laju. Nya, bék tapreh saho. Saho teuk taniet, meunyoe hana teukeujot, soe niet. Hana teukeujot, neuniet ka lheueh, hana makanan, hana peue-peue. Tapi meunyoe hana neuniet, nyan hana puasa. Nyan wajéb qadha, hadirin yang berbahagia. Bapak dan Ibu yang berbahagia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ramadan artinya membakar. Mamputra tateuk teungku, putra teuk rumoh, rumoh gob di buleuen puasa. Arti membakar bulan Ramadan lewat ibadat, Allah membakar dosa hamba. Tiep-tiep malam geupeubeubaih ureuëng dari neuraka, tiep-tiep malam ju. Maka beuna tanyoe taraweh tiep-tiep malam. Meskipun sunat, tapi sunat nyang ka toe ngon wajéb, nyang keuh sunat taraweh. Sabab na jih 'oh seutôt peureulée, sunat nyang seutôt peureulée, nyan keuh sunat taraweh. Malah ada ureuëng teuh buleuen Ramadan hana galak taraweh, lam buleuen Mulod galak, watée hana. Lheueh pajoh khauri Mulod, geupék-pék pruet, dak na taraweh dua malam. Nyan watée hana. Oleh budaya peuramé ureuëng minggu pertama, pertengahan gadôh ureuëng nyan tinggalkan. Berarti hana peningkatan nyan. Hana peningkatan ibadah geutanyoe. Makin treb, makin kureueng laju ureuëng. Nyan bék gabuek. Bék gabuek ngon donya. Ramadan makin habéh, makin weueh teuk. Ramadan karab tinggai geutanyoe. Beuna geutanyoe tiep-tiep malam. Peue lom tanyoe ramé teunaga, deungon lagée lôn peugah bunoe aneuk-aneuk dayah woe tu. Tapi syarat jih teupeumakmu. Takalon ureuëng-ureuëng kari nyang patôt tayue teungku dua. Nyang mengerti Al-Quran, tapi mengerti huköm bak dam imum. Ya, meunan. Kon hafid mantong lagée ma. Sabab ini kriteria menjadi imam bukan saja aqra, tapi juga afqah. Bék teuk droe bah hana geuyue, lôn nyang jeuet han geuyue, kon han geuyue, kada huköm hana tatong. Nyang meunan. Nyoe maklum, hadirin berbahagia. Nyoe sidroe gurée, aneuk tanyoe, iwoe jak beuet. Peue keu Palu Gadeng, peue keu Batu Blang Bladé, peue Samalanga, peue Panton, peue Bayah Sop, di mana sajalah. Peue di Buloh. Ka iwoe, dari glah padum ka, layak menjadi imam, iwoe imum. Sehingga meutuléh, nyoe kon peurunoe mi peuingat. Mangat ureuëng seugar seumayang. Ha? Seumayang taraweh na peuleuleue that, beu ureuëng. 20 rakaat saja. Keupeue sampai 100 rakaat tadi? 20 saja. Meunyoe na nyan jeuet yue tes, tanyoe seumayang taraweh di masjid 20. Dua droe tu ureuëng tayue duek bak teurah rumoh tayue main teuka, ancit tinggai su awai lé. Awai tanyoe, awai nyan trok tuboh mantong teuka-teuka. Peue lom mangat bak taraweh bunoe tanyoe aneuk miet ramé nyang muda-muda beres dah taraweh. Bila? Bila mangat? Ha? Subhanal Malikil Ma'bud. Eh, tarék ya demi. Tengok ilée debu. Tak tarék keunoe demi. Itu orang ni, Subhanal Malikil Maujud, Subhanal Malikil Hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Itu orang ni, Subbuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hék jih, na ngon, Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantap, Bang Zaid, pajan deungoe tu. Tapi bék pajoh akai, ureuëng inong jeuet hana dominan suara. Tapi na musoh.